Gate, you know, na meŋ wo miŋ ke la, i la haaju te jee. So why i ka a fo n ye ko i ye muŋ ne dii Awa la? Awa naata i la style la moo. So Awa naata i la style la, ko i ko a naata nte la style la, na feŋ ne dii a la. Feŋ ne dii a la, haa. Nte Jules Dambo dii Awa la n na buŋ kono. So muŋ ne keta? Why Hawa be siñoo la jee, a maŋ a faŋ soto? Ite, i ka diyaamu le ko moo, i ka diyaamu le ko miŋ na keebaa miŋ maŋ hakiloo soto, man. Bari kana duŋ n na, boy. Ka duŋ i la, nte maŋ duŋ i la, man. Ka Awa back miŋ na, why i ka Awa back? I be Awa back la nte la side miŋ na la. Hey, so nte mu ite fulaŋo le. Boy, Zal, man, n na respect le soto, why? Kana a tinna n na things be jaw, why? Zal, respect ko i bori, i ye a moyi. I be kulli la, bari niŋ i be labaŋ na daameŋ. I niŋ jamaa ye labaŋ dulaa to. Okay, a kulli, i be kulli. Boy. I jiibee, boy, ite moo malu ɲiŋ faŋo la, boy, i diŋo fulaŋo, i ka taa wo le date, haa? Ite diŋo ɲiŋ kalamuta faŋo, man, you know, ite maŋ malu ɲiŋ na, man, i keebaa baa. Ite diŋo teerimaa faŋo, i ka taa i ka wo date. Ite la tuwo domo, i buka feŋ soto noo jee, fanaŋ ka niŋ i maŋ feŋ dii la drinko kono, i ye faŋ soto noo. Moo miŋ be kere. No, i ye n disappoint baake le, man. Alitolu le ka moolu la dindiŋolu muta, man, ali ka i tiɲaa, ali ka i use la ali la kodoo la, man. What is this? Ite tuwo be tiɲaariŋ saatee bee kono. Moolu daa wo daa, Ams be fo la, Ams be fo la. Wo la niŋ nte maŋ muru noo hani saayiŋ. No, nte ɲanta diyaamu la ite le, man. Ite le moo ti, moo ɲanta miŋ advice la, man. Nte maŋ futuu, nte nene musu te. Nte mu bachelor le ti, bari ite miŋ ye a loŋ ko i futuuta, i ka tara dindiŋolu noo kaŋ. What is that, bro? I keebaa baa. Haa? I maŋ taa moo faŋ date faŋ, i faŋo dimmusoo la friend, boy, Zal, boy. Boy, no, i ye n disappoint baake le, man, bro. Boy, you know what? Go your way, boy. Nte maŋ lafi i la diyaamoo soto. Boy, m bo la, boy. Kana m break koteŋ, i ka a fo n ye ko Awa ye ɲiŋ ne dii a la, ɲiŋ ne dii a la. Yeah, i fanaŋ keebaa baa, man, Zal, boy. I ye n disappoint baake le, man. Aduŋ i ɲanta ka moo futuu, i be fata la a la le. I lafita jamaa le futuu la, Awa? Ite be foori kenseŋolu la wo le ko. Muŋ ye wo noo? Because nte loŋ doo loŋ Awa ti. Aduŋ niŋ, i ye a loŋ ne wo general ko, i la moyi na baŋ, Zal, i la moyi na baŋ. I lafita kuwo le taa easy, easy, na ɲoo understand. Bijou kaŋ jana, i ko i maŋ lafi i dimmusoo ye a loŋ ko miŋ be i niŋ Awa teema. So niŋ i maŋ lafi i dimmusoo ye a loŋ ko miŋ be i niŋ Awa teema, fata Awa la, wo m bi taa a fo la i diŋo ye ko miŋ be i niŋ Awa teema. Saayiŋ nte moo le faŋ. Evidence le bo nte. I ko? Muŋ ke a saayiŋ, miŋ bi jee, niŋ a be tiɲaa la, a ye tiɲaa. Nte ka miŋ fo i ye noo. Hawa, i ye miŋ ke a la, i ye drinko le. No, bro, you funny, man. I ye a rape. Aduŋ nte Hawa, just jamaa le Awa rape? I meeta ka moolu maa, i meeta ka sukuri niŋ wolu tulu. I ye n je le m be a kaŋ baŋ? I ɲaa le seedeyaata a la ko m be a rape kaŋ baŋ? I ye muŋ ne dii a la? N na muŋ ne dii a la? Okay. Wo bee. Ite ka miŋ bee fo, i maŋ seedeyaa kuwo miŋ na, i be n judge noo la ɲaadii? Hospital, m be futa la wo to le. I niŋ jamaa le ka taa hospital? Awa maŋ ke feŋ ti, i be a fo la i niŋ Awa bi taa hospital, i niŋ a bi taa jana. What is that? Ite wo le miira. Na bro, de, i be n na time o faŋ waste kaŋ na, boy. Ite la haajoo la baŋ. Nte ka taa n na haajoo le la, man. I ka tu ke tulunde, i ka a ke. Bari saayiŋ moo maa, i maŋ ɲaŋ na ka miŋ maa. I be a Hawa, i ye wo le maa. I be muŋ ne ke la? Ams, i be kulli la. Boy, Daddy, ite fail, boy, i naa fo i dad faŋ. Daddy, ite fail baata le, man. Ite fail baata le, man. Ka moolu la dindiŋolu muta ka i tiɲaa, boy, ka i use niŋ kodoo la, boy. What is this? I be a loŋ na ko nte ɲaa maata i ti, i taa i niŋ Awa, i taa police, ali ka taa ceŋ na wo kuu doo. Niŋ n dookee naa konomaa faŋo, i ko i ka konoo ɲiŋ samba le ka taa tiɲaa. Itelu bi taa police, i ye i la maayi kuu. Never told I had the guts, I wouldn't put it on a song for so long.